Hi, hello, kardom, namaskar. Welcome to my YouTube channel. Pini nanglitum aphan nangpaklang ponji lake ako puthot langsun. Pini alangsun abang konatlo, lake Karbi Anglong along kachethang klong Kakojan mate Kaipholangso alangsun. Non la ne kedo lake Bokakhat a-town alongsi dolo. Non biryani mate chicken biryani chonam ponbom. An chir-ongsi hadak kele pen kechodam aphan pusi chicken biryani ponlo. Half plate along 60, full plate ke 120 rupees. Mate half plate along ke chicken ekta lo, lapen 120 along abang ke chicken duita longpo. Lasi bang phli do apotsi netum sarita packet ponlo. Lasi dak pen damthupo. Vangbom vangbom amatsi gari abang puncture det aphrang adang, la netum a-bike abang. Lasi non abang ke bike puncture pes mariji adim si ribom. Lasi hala BOC adung do pusi bangtum nangthan. Lasi hala BOC adung an non dampo, hadak done aveni langdampo. Jongsi do pulo tangte daksi bonai ponlongpo. Lasi non dambomlo, pes mari damji aphan, bike abang aphrang pon-etlo. Finally, non abang ke bike puncture pes mari long-etlo. Non abang ke ako puthot langsun along paleji aphan ako damthubomlo. Da tangte pale sinang, kadokave ta nanglang non, a-video skip non. Finally, Kaipholangso nangle-etlo, ladak abang ke parking adim lo, lasi gari abang ke bitekang-etlo, non abang ke ako dak pen abang ke ikeng masi damthu nangpo. Monit atum kelang atum dopik jo, gari ta dopik an, dokan do, monit dopik an, lasi non alangsun along an damthu sinang. Langsun nangkelang atum dopik, donmarli atum jo. Nangtum ta vangra nanglangdun tha. Langmepik, adim ta mesenlo jo kabonai abang ke. Monit dopik an jo. Lasi non itum dambomlo langsun along an. Lasi neli channel kelang pen subscribe kelang atum, please kanghon pen subscribe ik tha. Lasi nanglitum subscribe lo pulo tangte neli tame la-an sose nening rungpo lapen video kabonai aphan ta tame la-an sose ining kehang ining kerung dopo lapen kebor-iji aphan ta ning hangpo. Lasi nanglitum la kadokave kelang atum an tame subscribe ik tha, kethekthe kechokche along an sitame nangdiya ponbompo pusi ning chethelo. Alangsun lelo dei ho. Alangsun paiselo dei. Ilitum konat lo video chini ma, lake langsun, langsun mati konat langsun lo, lake Kaipholangso langsun. आज ब्लू है party, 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 party. Get it started, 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 started. आ जाओ in the beach, यार, फोटो मेरी खींच। इस वक्त होगी मेरी हर बात मारे। Enjoy, enjoy. Kaipholangso, Kaipholangso.